Eh, azan lah. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي الله. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Da. Oh, lai buliah Da tanyo, Dek? Tanyo apo tu, Da? Sapo namo Dek? Namo awak Karin, Da. Dak lo rancak lah nampak caliak di urang siko. Lai buliah Da batamu ka rumah siko? Ah, iyo, apo lah ka rumah, Da? Rumah Dek dakek dulu. Tu dakek apo tu nyo, Da, dakek sikonyo. Yo. Cat warna oren. Uda, salat dulu yo. Yo, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 3 days later. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ado apo lah? Iko, Pak. Awak kawan Karin, Pak. Lai ado Karin di rumah, Pak? Oh, lai, inyo sadang masak di balakang. Oh, duduak masuaklah lu. Di dayek lah, Pak. Iyo, kalau itu cenak iyo mah. Duduak kan. Jadi, takana dek Apak, siapo namo Nak? Ko namo awak Malik, Pak. Masih sekolah atau kuliah? Iyo, Pak. Ko awak masih kuliah, Pak. Oh, jadi kuliah di Padang? Lah semester barapo, Nak? Kini ko lah semester 2, Pak. Oh, semester 2. Yo, nan kecek Apak model tu nyo, walaupun di dalam kuliah namo, yo bontua-bontua. Untuk kuliah tu, masalahnyo urang gaek awak lah payah juo, yo dak? Karin. Karin. Apo, Yah? Ko ado kawan Karin cari ko, ah. Eh, Uda. Jadi, apo, bueklah aia untuak inyo dulu, Rin. Iyolah, Yah. Jadi, minumlah. Jadi, ko lai tadi mah, ko jo Apak tabang kadai di balakang. Jadi, motahlah jo Karin dulu. Ado ka dikecekan, ado ka diparolu. Yo, Pak ka balakang. Iyo, Pak. Minum aia tu dah. Iyo, Diak. Lai manih dah? Lai, Diak. Ko katujunyo dek salero Uda. Deh, lai iyo tu dah. Iyo. Pas samanih urang yang mambuek. Eh, Diak, itu kawan Adiak lah. Eh, iyo, ado. Imbau lah lu. Reza, ngapo situ? Kinyak lah. Kinyak lah, Za. Jadi lah lamo Diak kenal jo kawan Diak ko tu? Iyo, kawan. Dulu awak lah lamo lo kenal jo Karin ko, kawan. Tapi, dak talok jo awak pai ka rumah deh, takuik apaknyo agak babunyi deh. Dulu pernah awak sonyo ka siko mah Da, cuma dak talok dek nyo deh, dek lantaran apak awak pambunyi. Yo, dek itu mungkin mah, Diak. Kalau lah itu takdir jalannyo, yo dapek tu dah lah, Diak. Dak tu deh, kalau lah itu nyo, awak ado porolu, cak awak pamit dek ko lu. Iyolah, Da. Jadi, Diak, kawan Diak tu lah pernah cek ka rumah? Olah, Da. Nyo kan dulu kan giko, pernah ngecek ka nyo, pailah ka rumah, cek Da. Jadi, apo namo tu, Da? Dak omoh nyo deh, di lantaran apak ko pambunyi kecek waktu ka nyo. Tu dak omoh nyo kinyak dah, Da. Iyo nyo, Diak. Yo, dicubolah, dijojaki lah, Ayu Lawik ko dulu, mano tahu gangkek kan. Itulah, Diak, Da. Nyo, tahu lah, masih kuat tu, Da. Di apak awak ko pambunyi ko dak tolok nyo, padahal colek Diak, Da, dak pambunyi nyo, Da. Iyo jo, Diak, iyo lai dak pambunyi apak Diak tu mah. Iyo tu dah, dak mungkin lo kan urang batamu ka rumah awak ko sacaro elok. Dak mungkin lo bunyi-bunyi apak awak tu kan. Eh, itu ko ari Diak lah sonjo lah, Diak, ka jam bapo lah. Dah nak pamit pulang tu. Nah, iyolah, Da. Ayah Diak tadi mano? Eh, kojo mungkin mah, Da, ado kesibukan atau tu. Oh, iyo, dak tu deh. Ko sabuik je kan nyo, ko deh. Ah, iyo, jadi, Da. Dah, pamit. Ah, iyo, Da. Hati-hati yo, Da.